Bisio bachi sai bekar tongnairokni chakri rwnani kokrok rwma bai phanogo phaimani BJP haphang. Tabuk phano chakrini bagwi ayang uyang beraina nangwi tongo bekar tongnairok. Mannani tongwi tong phano se naharmung kwrwi hwnwi bo silchamung rwjakha. Tabukni haste haphangni bisingtwi bo kwbangma technologies pass rok kwlaijakrok achugwino tongna nango nogo. Silchamung rwmani aborokni phasingo mungsa bo naikolmung rwjakya. Tei kaham kwrwng tei sak hamrokni naikolthairokni bagwi bo boni aro tongmani uti technologies boni phaisingtwi rokbo mungsa phano naharmungrok kwrwi kwtal naharthairokni bagwi naharjaknani bagwi bo sanlaimung rwmani bekar tongnairok. Tangsalo OT Technologies Association of Tripura phaisingtwi bo borokni naikolmung bai swimung bwlairok rwjakmani sak ham bedekni samung khlainani thani. A salo bodolni bisingrogo deputation rogo thangwi manjakmani nukjakha. ত্রিপুরাতে প্রচুর আমরা ওটি টেকনোলজিস্ট আছি, যারা এখনো বেকার রয়েছি আমরা। হ্যাঁ, এরপরও দেখা যাচ্ছে কি, গত 16-17-তে যেই আমাদের ওটি অ্যাসিস্ট্যান্ট নিয়োগ করেছে, এখানে দেখা যাচ্ছে মাধ্যমিক পাস নিয়ে নিয়েছে। হ্যাঁ, যেখানে আমরা ত্রিপুরাতে 2009 সালে এই প্যারামেডিক্যাল কলেজে ওটি টেকনোলজিস্টের কোর্স বের হয়েছে, তারপর থেকে এখন পর্যন্ত অনবরত টেকনিশিয়ান, টেকনোলজিস্ট যারা আমরা বিএসসি পাস করে এসেছি, এদের নিয়োগ না করে করা হচ্ছে কি মাধ্যমিক পাসের, মিনিমাম মাধ্যমিক পাসই হলে এরকম 10th পাসের রোলসে রিক্রুট করা হচ্ছে। কিন্তু আমরা এখানে যেখানে কোয়ালিফাইড আমরা অনেক ক্যান্ডিডেট আছি, কোয়ালিফাইড আমরা টেকনোলজিস্ট আছি, যারা এখনও, ত্রিপুরাতে এত ভালো টেকনিশিয়ান থাকা সত্ত্বেও যারা ত্রিপুরার বাইরে গিয়ে কাজ করছে, ত্রিপুরার স্বাস্থ্য দপ্তরে যারা আমরা ইচ্ছুক কাজ করার জন্য, কিন্তু আমরা কোনো ফেসিলিটি পাচ্ছি না। Bureau Report, Channel Dinrat.